Tukum 2023, kum 2023 in, houin step, houin lampi, joh pha la nal jin, lampi anom poi, lai step kan sem u ahin. Ho he, ma he ka gang. Kanan doh hin, he gang he lang veo. Hi Pa Thang ahin. Pathen jal in tuni chan gei in February tarik 22 sim chu ama cha ding in. Tuni nikho in. Tuni nikho in jong hichan hi kilhung tan ahi. Kalhung tauvin ahi. Hitoh chu. Kei le calendar ka jou ngai lou chu. Houin kot hung hon ban kit ahi ta. Tuni kana toh nau lai hi hi. Kitu mo thei to e. Na lunggel khat beh sei to. Tuchung step sim hi na lunggel pi momo ya. Sei to. Pha na sah nam ole na dei bong hilou ham ole, i gel sang, ka gel sangin i bol hoi ve na ti am. Ipi ti ham khat beh sei ta diu na lunggel. Mipi het thei dingin. Step sip na ne al hoi tan bol lang video na coverage na bol hoi tan bol. Step kisim chu jo chai got ahi tan. Inauguration kibol teng le akichaina finishing bol ni ve tau te le tunia din video chan hin ana chai tau te. Kipa e video ve jouse chunga kipa thu kan sei.